Buidong ot maramari soler, Tumburé maramari soler, Mazittá mazé tinnúa soler maramari, Buidong Harimma duwá soler. Allah ítararé kamiyabi hásil goríbolla fottíkka bái dua goró, ekkán ammá kamiyabi hásil óiye, alhamdulillah. Zene Tumburu gáñthi maijjé, ammá alhamdulillah kamiyabi hásil óiye ítará. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu onorá beggúnoré Id Mubarek. Aijja 1 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam boi onorá muúntun kessú kúcir hóbor loiyóre. Arkanor kessú kúcir hóbor loi onorá muúntun házir óiye, hás gorí age hoiyúm de onoráre fura Ruáingga zatittún duar aros gorír. Añárar Arkanor bútore Arkan Ruáingga Salvation Armyye héndilla Mog terrorist, Mog bagiré lorai lorai marer, héndilla sóuan háttán zagar mazé ekku fúañti, zendilla Mongdu óite ar Butidongor mazé óite ekku fúañti larái gorér sóuan háttán zagar mazé. Eén óile añára onorá fottí ekzonottún hámaka hámaka dua gorá foribó, Allaye añárar mujahid ókkoloré zitai douk héen hoiyóre. Tóile uggúa báiye ekkán duar aros loiyóre ekkán 20-22 sekend ekkán rekód diyé, onorá age ekkána accó gorí hían fúno, hon zagar mazé larái gorédde hían hoiyé. Tóile fura koumottún fúna foribó ar fura koumottún duar aros goijjé, onorá fúniso. Warahmatullah. Onorá fottíkka sáñtire hoóide, sáñti guruf ot hoóide, zimmadar guruf ot hoóide. Fottík zone dua goríbolla. Buidong ot maramari soler, Tumburé maramari soler, Mazittá mazé tinnúa soler maramari, Buidong Harimma duwá soler. Allah ítararé kamiyabi hásil goríbolla fottíkka bái dua goró, ekkán ammá kamiyabi hásil óiye, alhamdulillah. Zene Tumburu gáñthi maijjé, ammá alhamdulillah kamiyabi hásil óiye ítará. Kiyá to hána gorí félai, ekkuare gáñthi hána gorí félai. Tóile fottíkka sáñtiye dua goríbolla. Ji, ji, mor báiyain, fúni faijjó. Tóile añára fottí ekzonottún dua gorá foribó. E dórar mazé céc. Añárar freedom fighter Arkan Ruáingga Salvation Armyr mojjut hoddúr óiye dé, ítara hondilla gorí ham goríbo dé yían ebar mazé onorá buzí faribá. Añára buzí farir, onoráre buzá foredde. Añárar freedom fighter, añárar freedom fighter commandership Háfez Ataullah sáfore Bangladecór mazé gereftar goijjé héen hoiyóre añárar kessú báiyainde murubbi ókkole bicí dhorail. Añárar ARSA fúñçi óibo fálla, Allar ain nogoríbo fálla. Dekó to báiyain, giyói de haille bidiyór mazé onoráre deháilam, maramari gorédde, guli maramarir hálot. Ya aziya bidiyó dehá noforer. Mogor midiya ókkolottún hoói hoói aiyédde, ARSAye Mogoré mari fúrai félaiyé héen hoi. Mogor midiyattú lekédde. Onoráre híin ó fúnaiyum, híin ekkána gorí fore, agottún añáttu kessú hotá hoó foredde yían onoráre hoói félaidde báiyain. Ó báiyain, añárar ARSAr, ARSA ókkole de larái gorér, añárar ARSAr báiyainde larái gorér, tóile añárar kessú koumor duccon hodún nái uá, munafek, hétara hoóde, hoóde ARSAye larái gorér hoóde, tará hoóde ekkán zaga kiyólla kobza gorí rakí nofaré aijjó. Endilla kessú hotá hoó, aññí agottún taráre kessú hotár juab di félai. Ze báiyainúne enkor ARSAye larái gorédde aijja 8-9 bosór ódde, tará kiyólla ekkán thon kobza gorí nofaré, ekkán gáñthi kobza gorí nofaré, ekkán fara kobza gorí nofaré. Endilla kessú hotá hoór. Tóile añárar ARSAr báiyainde decóre, farare, zagaré hondilla gorí kobza goríbo? Ze báiyainúne súal híin gorór, tuáñr egana gucír bútottún ARSAr mazé manúic hozon diyó, agottú tuáñr hañsé e súallan. Ekkán zagaré kobza goré de hondilla yían tuáñra zodi ki buzíta bóli, súal hían añárar hañsé gorí nuaitá, koumor hañsé nogoittá. Ekkán zagaré kobza gorá en hoilé 1 lak manúic zai, yáni 10, 20, 20,000 manúic zai larái goijjé dóro. Gorí híanoré azad goríballa ek gáñthi ekkán, yó mazé añárattún 1,000 manúic di féla foribó. Baade añára oinnogún oinno mikká larái goillé háçibo de. Tóile añára zennúa freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, híba eddúr mojjut noó de zagaré kobza gorí manúic di fare de héddur. Kiyólla báiyain? Añárar koume sóbor no gorónor zoriya Bangladecór muhájer kemfor mazé 14 lak manúic asé de, héçe 6 lak manúic larái gorí faribó de manúic. Hó, 6 lakottú de 1 lak, yáni 50 házar manúic de no za. Zodi ke Bangladecór kemfottún 50 házar manúic zaito don, ze fóusun hon lacce Arkanor bútore, Arkan Rohingya Salvation Armyr bútore asé, training diya larái gorédde, etará zaga ekkadare kobza gorí, manúic átiyar loi kessú manúic zodi ki ammade bogara di faitto, toi baade zagare kobza gorí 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 zai faitto de. Acá gorídde onora buzí faijjó, añárar freedom fighter ókkole larái gorí gorí zaga kiyólla kobza gorí no faredde yían. Tarár maincór komzuri óiye de, taráttu honó hátiyaror komzur, taráttu bolor komzur, honó kessúr komzur nái. Añárar koume zodi ke ARSA-re support goittám buli, aijja ARSA endilla no táito, hétara aró bout muúmikká ze ham gorí etodin añára Bangladecór kemfor mazé honíkka óite tana óite zar góror mazé, zar barir mazé, zar farar mazé, te zaiyóre táki faitto. Añárattu manúic hom óiye, añárattu samana beci óiye, yíanolla buli aijja añára fisá fori giyói de. Toóu añárar báiyain ziín asé, onora maincór modot goillé goró, no goillé no goró, goillé tará larái goríbo, no goillé tará larái goríbo. Alhamdulillah, duniyar kúlor bútore zedún añár Ruáingga zati añár hotá buzó de fúno de asó, onora fottí ezzone dua goríba añárar Arkan Rohingya Salvation Armylla, Allah taráre zitai douk héngoi. Ehóno lacci larái soler, incáallah, tará dui ek dinor bútore larái fóto ói baade, onora muntúno VDP sáte hotá hoói aiyók bála, yáto tará goijjé de larái hínor VDP onora muntún házir gorí dibou. Acá gorí de onora hotá yiánoré buzí faijjó. Ehón hoiyúm de, añárar ARSA-r báiyainde Mogoré marer hoódde yíanor sóbut ki? Onoráre ekkán Mogor midiyar hóbor funáiyum, hóbor daháiyum, fous hísafe leká daháiyum, añárar uggúa mastor báiye hotáganoré buzái diyé, onorá hotágan fúniso. Ze báiyaindúne fori zano Bormísoré, onorá fori saibá, ze báiyainde fori no zano, onorá fúni saibá. Ei añárar uggúa mastor báiye beci cúndor gorí buzái diyé, onorá fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalada Media Group or member hazrat, ulama ekram, zedún ki murubbi ókkol asó, beggúnore mor torfóttu Eid Mubarak. Zuro hás gorí ekkán important news, hás gorí social media mazé asé video ókkol endilla upload óiye, báiyainde asé sai faijjó. Zibá niki Rohingya Salvation Army asé, Rohingyar hókolla buli, Rohingyar azadilla buli tíyaiye de. Ze Rohingya niki ekkán gufa dóle foijjonto Arkanor zobinor mazé berai no fare. Accá, hé Rohingyar fuainde Mog Bormare kutta late fán laittá de onora sóke dikór. Hás gorí hóbor mazé asé, specially uri aiccé. Ottún hoódde héndilla Mongdor mazé Rohingya Salvation Army de asé, héndilla Mog bagi loi maramari óiye de, kissú Mog bagi mara giyé buli. Tolottú leké de Mongdor toónor de asé Mog bagi ziyán niki Bangladecór dece asé, hére de asé Rohingya Salvation Army ye de asé Mog bagir teppe wan kissúre de asé mari félaiye. Me macór 29 tarikor din Tombru de asé, Chinchong rasta asé de Tombru Helahar rasta zibá niki asé, Mintain Cherwa dakottún gori hora. Here bútore, here dakottún bore Mog bagi duizon saikel loi de asé, Kingsong goijjé de mani fara dari dekké de. Héndilla fara dari dekké de, héndilla Mog bagi duizonore Rohingya Salvation Army torfottún de asé mari ekkore duniyaittún jahannamor mazé foóñsai di félaiye buli. Tolottún aró leké de, híyan loi fetta de gori baade de asé, zibá niki Mog bagi terrorist or hotábattiri hoibar ezazot asé de, kaituk asé, kaituk loi de asé, hotábattiri yar di baade asé, DMG torfottún de asé, fosar goijjé buli. Suro tolottún aró leké de, héndilla de asé, Rohingya Salvation Army gonsong de asé, zibá niki Ataullah sáb asé, ibáre de asé Bangladecór hókumotor torfottún gereftar goillé de asé, kessú Rohingya Salvation Army asé de fouj ókkole de asé, Mog bagire aij foijjonto de asé, taikka gorar, aij foijjonto de asé, marat asé buli. Tolottún aró lekédde, héndilla Mog bagi de asé 300 goijjé de bóle, 300 goijjé de zaga ókkolore de asé, héndilla Bangladecór border de Mongdor hé side, Mongdor hé side ot de Bangladecór border loi foijjé de hére de asé, Rohingya Salvation Army ye de asé, hámica de asé din bodin Mog bagi loi marat asé, Mog bagi loi lorai gorat asé. Ar héndilla lorai gorat asé de híyanolla buli, hére ate face asé de decóitta ókkole de asé mani doror hálotor maze asé buli hétton eclas goijjé. Héndilla 2025 January 4 tarikot maze de asé, Mongdu de rati dhongor maze de asé, héndilla Zedi Brong asé de elakar híbat de asé, Rohingya Salvation Army loi de asé, Mog bagi loi maramari ono óiye de hér bútore uggwá Mog bagi duizon de asé, deñra faiyé buli yó hóboror maze dekí. Yíanolla buli 2024 December macor 5 tarikor din de asé, Rohingya Salvation Army ye de asé, Butidongot de asé, Sinsen Takhei Chewa hoó de zaga híyanor maze goli bade bóle, kessú górbari ókkolore de asé mani tara fiyasi goijjé, furai diyé. Héndilla de asé, 16 bosóijja de asé, maiyafua uggwáre de asé mari félaiye, fañs zonore dóri félaiye, buli Rohingya Salvation Army. 16 bosóijja zin maiyafuaindor nam dóijje, ín beggín Mog bagi. Mog bagiye 10 bosóror uore zin niki fuain ókkol asé, beggún Mog bagi loiyé de. Maiyafuain, morotfuain zin asé, beggún Mog bagi loiyé de. Yar agottú gela Rohingya Salvation Army ye Mogore dóri dóri no mare. Ze tarikor maze, Butidongor maze, héndilla Mangalar maze, Mongdu Miyuni Mangalar maze, héndilla Mog bagiye nakkot zulum gori gori de asé añára Rohingya mari félaiye, hé tarikor loti Mog bagi mara cúru goijjé de Rohingya Salvation Army. Yar agottú Mogore dóri dóri maitto gori, Mongdur maze Mog no tákito. Toi onora soke dekór, Rohingya Salvation Armyr ziba niki gonsong asé, uggwá gonsong giyói deri, osubida nai. အဆင်ပြေတဲ့ စိတ်ဓာတ်မကျနဲ့ ဘဝဆိုတာ ဒီအထက်မနေဘူး တစ်နေ့မဟုတ်တစ်နေ့ ဘဝပြောင်းလဲမယ်ဆိုတာကို ယုံကြည်ရမယ်၊ သတ္တိရှိရမယ်။ Honókkan de asé asen piye noóile, híyanore ferecani noóibo. Honókkan akákki asé, híyanore ferecani honódin noóibo. Híyanor uore boddi diyai baade de asé mumkin nizor fendangi asé de, híyanore suibar, híyan we are responsibility that. Híyan añárar ekkán zimmadari. Añárar de asé honókkan de asé añárar hañsé dabba asé, mosibot asé, híyanore de asé añára confuse gorí de asé, añárar himmotore añára hárai félai baade añárare añára confuse gorí. Incállah aziz, idór ek din agor din Mog bagi ókkolore hondilla gorí jahannamot diye de, híyan onora soke dekór. Kintu Abu Ammar Jununi sábe de asé, Abbaingot de asé manúic tokka tokka manúic banai niki. Yar agottún de asé hoi diye de asé. Manúic hoi diba, hár mujahedor motor guarantee nai. Híbaye lidari gorí, soddari gorí, zetokkal gorí giye etokkal. Ar baade de asé, híba cóhid ók bála, honókkan problem ók bála. Híba lamta ki gorí za foribó de honókkan lenjong ókkolore de asé, héndilla fóuj ókkolore banai di giyé de híyan añárattún ki za foribó, ummid za foribó. Aziya tará héddur ling mare, héddur de asé, strong noóito buli de asé, Arkanor zobinor maze 10 bosór net hain gorón hoóde impossible. Há, kessú munafek bái ende hoór, kessú munafek ókkole hoódde, kessú bái ende hoódde hondilla, Rohingya Salvation Army ye de asé, endilla endilla zai zulum goijjé. Há, ziín niki Talibane de asé, 20 bosór mula de asé lorai gorí de asé, Amerikan loi de asé lorai gorí, ziyán niki Talibanore azad goijjé, Talibane de asé Afganistanore azad goijjé, Talibane. Yíanor maze hodún munafek ókkole guli fire gorí mari félaiye. Fit mora bani bani mari félaiye. Hín musolman noó, hínore mari félaiye de kiyólla? Hín kafer loi ekku dóilla de tolla. Ziín añárar bútore manúic mojburan mara foijjé, hínore húciyar di di maijjé de asé de. Nizor koumor faida no sar, nizor koumore zulum gorer, nizor koumor mujahidore dekkai gorer. Héngoli añárattú honókkan de asé project process gora forer, héngoli hámaka zon tákile zon hín agottú saf gorí fela foribó. Rasta bon tákile rasta hínore añárattú clear gorí rasta hín lowa foribó. Yián ekkán de asé siyasi no, yián ekkán mujahidor ekkán council. Te yián mottú eddur gorí hoitam, mottú eddur gorí hoitam mone hoór, añára ze hoddún confuse ot así, Allah ye de asé añárar bái beggúnore confuse ottún de asé dur gorí félai baade, mumkin nizor hókolla, mani nizor azadilla, nizor right olla, ze zittu fare hittu de asé, tob hen kuñi gorón. Moidanolla ami jihad gorí de yiáno jihad, jihad goiyare bempu kuñi gorí de yiáno jihad. Ehór koumolla awaz tuli baade de asé hotábattir siyasi advice de de yián ekkán jihad. Mottor fottí yián eddur gorí hoitam mone hoór. Mumkin aró añárar bái ende hondilla cúndor gorí de asé koumore dilor, koumor dilor maze tosolli dibo. Yiánor ummidor maze así. Mumkin halot situation ki lami de yiánore sai update onora de asé translate gorí diyum gorí ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah. zedún niki group or member asé, beggúnore Eid Mubarak. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí maisá, onorare beca beci cúkuriya. Hámic kom koumor muúntu héndilla oinno zubanor hotá ókkolore aníri buzái do de yíanor mazé beca beci cúkuriya gorír. Baade aññí fura koumoré hoiyúm de, añár Ruáingga zati beggúnoré, ó mor murubbi ókkol, mor báiyain, ze tará añárár abu ammá zunúniré gereftar gorí félaiye héngorí konfiusor mazé asó, ek minit hotá añár hotágan fúni zo, añáre parsonal beci báiyain de hoiyé de asé, abu ammáré dóri félaiye añárár tonzimor mun báñga mikká moigiyói berkúl noó. Ó báiyain, onorá ekkán hotá báfo muthé, ekkán decór mazé uggúa raza morigiyói. Decíyan báñgiyói néki? Decíyan odó odó raza areggúa tulíbo deri. Raza híbar lamor mazé zennó accíl, noóto gile hán híba fúra fán, 5 bosór híba fúra fán, lamar híte tákibo, ar noóto gile noiya gorí bút gorí manúic areggúa tulíbo, endilla ar duniyar mazé kanun soledde. Tóile añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr zeno amir accíl, amir gereftar ói giyé goi, yá areggúa goríbo. Añárar amire de honó Allaráttu habasona gorí no, aññí zindigilla Arkanor mazé aññí zindigi bosór hókumot goijjum de hoi. Uggúa mesal dóro, Alla no gorók, añárar Abu Ammar sáb zodi ke Arkanor mazé cóhid ói zagói lorai goríbar cómot mazé, tóile añárar ARSA báñgi giyé hé mone goríba néki? Añárar koum fúra giyé hé tháriba néki? Berkúl noó. Añárar Abu Ammar sáb cóhid ói zaite giyé, óde óde lamattú honó zone tátiyai óde óde ham yían solai zaito. Alhamdulillah, ehóno héndilla cúndor bafe solai zar, onorá fottí ezzone dua goró. Last orottor mazé onoráre ekkán duar aros goijjúm de añárar Abu Ammar sáfolla. Fottí eddin hotágan hoi, mor báiyain, aziya yó onorá muúntun elan gorí hoóir, aziya en idor moukar mazé añára fottí ezzone Allar hañsé dua saiyúm de, ó Alla, ei duniya yíanor mazé añára zodi ki honó ekkán bála amol, tuáñttú cánti lade, tuáñttú kúci lade, héndilla amol gorí tákile, yíanor usila loile añárar Abu Ammar sábore behusúr hálas óde héndilla rasta gorí do hénkoi añára Allar hañsé dua saiyúm. Ar fúañti fúañti undilla hoiyúm, ó Alla, tuñí zodi ki añárar bála amol no dekó de óile, tuáñr nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor honó ekkán bála amolor duar fúañti añárar duaré kobul gorí añárar Abu Ammar sábore hálas gorí do hénkoi añára fottí ezzone dua gorí. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain, onoráre aziya añár hotáttun kessú hotá buzí faijjí buli acá gorí añár hotáre eddúr mazé fúrai dir. Honó kessú bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eid Mubarak.